Bien, pues ya tenemos aquí nuestras dos carcasas de motor de Bicimoto. Ya hemos retirado los rodamientos originales que traía el motor y los vamos a cambiar por otros de mejor calidad, ya que los rodamientos originales en poco tiempo nos van a causar problemas, van a zumbar, van a vibrar y no queremos que suene feo el motor. Entonces vamos a instalar los nuevos rodamientos en esta parte. Solamente que la gran mayoría que cambia estos rodamientos a este tipo de motor le retira la tapa de neopreno que trae el valero, el rodamiento. ¿Con qué objeto? Pues de que se lubrique a través de el combustible, que es la gasolina mezclada con aceite. Solamente que la gasolina con aceite no es el mejor lubricante para un rodamiento de este tipo. Además que nuestro rodamiento se va a impregnar por dentro del hollín que produce el motor y que pasa a través de los anillos, y ese hollín nos va a perjudicar el que nuestro rodamiento pueda girar libremente. Además de que sin la tapadera vamos a perder un poco de compresión que necesitamos en esta parte para que suba el combustible. Es por eso que vamos a cambiar el rodamiento, pero lo vamos a dejar con su tapa que trae de fábrica. El único inconveniente es que el valero viene lubricado de fábrica con grasa, y con el tiempo y las revoluciones del motor va a ir perdiendo su lubricación original, se va a ir quedando sin lubricación, y por muy fino que sea o de muy buena calidad este rodamiento, si no tiene la lubricación necesaria, le va a pasar lo mismo que a cualquier otro. Va a empezar a rechinar, a producir un chirrido y un desgaste excesivo, y se va a echar a perder. ¿Qué podemos hacer entonces para que nuestro rodamiento no le suceda eso? Bueno, pues en nuestra carcasa le hemos hecho un pequeño orificio, tal vez se puede apreciar aquí. Este pequeño orificio está exactamente al lado del retén, donde va a ir el retén de la flecha. ¿Sí? Aquí tenemos los retenes y aquí va a trabajar el retén. Aquí va a trabajar el retén y aquí tenemos al lado el orificio. Así va a estar. Entonces, lo hicimos en esta parte con la finalidad de que no estorbe el magneto en esta parte de la carcasa y podamos introducir la lubricación. Aquí va a ir el retén. Aquí va a ir el retén y aquí va a ir la lubricación. En esta otra carcasa, la del otro lado, lo hicimos en la parte de abajo para que no nos estorbe el engrane del motor. Aquí va a ir el retén y ahí queda el orificio. Pero para que no se quede ese orificio destapado todo el tiempo y pueda perder la lubricación y hasta en cierto sentido la compresión, le vamos a poner un pequeño tornillo, y para eso hemos hecho un pequeño barreno con un machuelo
hemos hecho un barreno con una broca y después le pasamos este machuelo. Usted tiene que calcular el diámetro de la broca. Yo le pasé un machuelo de 2.5 milímetros. ¿Para qué? Para que una vez que tenemos la rosca, le podamos poner este pequeño tornillo como tapón. Aquí va a estar. Así queda. Cuando yo ponga ese tornillo, ya que esté el motor armado y lubricado, el rodamiento, le voy a poner una gotita de pegamento para que no se salga, no se afloje el tornillo y quede siempre tapando el orificio. Ahora bien, para que podamos lubricar el rodamiento, le hemos hecho a esta tapa. Yo conseguí estos rodamientos, me gustó mucho. Por aquí tiene la marca, aquí está impresa la marca, quién sabe si se alcanza a apreciar. Este rodamiento tiene una lámina como tapa y está recubierta con neopreno, esta lámina. Tanto en la parte superior como adentro podemos ver el labio de neopreno, que es lo que va a sellar con el valero. Y le hemos practicado un pequeño orificio, tal vez alcanza a notar ahí el orificio, con una broca de 364. Le hicimos este orificio, así, por un lado, en un lado solamente de la tapadera. Entonces, vamos a cerrar nuestro valero. Aquí podemos ver nuestro valero que trae la grasa de fábrica y le vamos a poner su tapadera. Escuche cómo sella herméticamente al cerrarlo. Ahí selló. Quedó herméticamente cerrado con su orificio en un lado. El otro rodamiento del otro lado le hicimos lo mismo. Aquí está la tapa y ahí se puede notar ese pequeño orificio con la broca de 364. Vamos a cerrar nuestro rodamiento. Ahí se nota cómo está engrasado y note cómo sella herméticamente. Ahí se escucha. Bueno, pues este rodamiento lo vamos a instalar con cuidado en nuestra carcasa, haciendo que coincida la perforación que hicimos en la tapa del rodamiento con la perforación que hicimos en la carcasa del motor. Así. Y tal vez se preguntarán, ¿y ahora cómo vamos a hacer para lubricar esto? Bueno, pues una forma muy sencilla. Vamos a utilizar grasa especial para este tipo de rodamientos. Y vamos a llenar una jeringa. Aquí tiene un poco de grasa, se alcanza a notar la jeringa. Y entonces vamos a introducir esta aguja en ese orificio. Mire cómo sale el lubricante, la grasa, a través de la aguja. Y de esta forma se va a lubricar nuestro rodamiento. Cada que querramos, ahora, vamos a poder retirar la tapa que va aquí en el motor, el tornillo que le pusimos como tapón, y vamos a introducir esta aguja a través del orificio y la vamos a meter exactamente en el orificio que le hicimos al rodamiento. Así. Así vamos a estar lubricando nuestro rodamiento cada que nosotros queremos
agregarle lubricante. Esa va a ser la forma. Con esto vamos a extender la vida útil de esos rodamientos y vamos a mantener nuestro motor trabajando mejor, lubricado de los rodamientos y optimizando su funcionamiento. Bien, pues espero que les guste la idea, les sea útil y la puedan poner en práctica. En caso de que ustedes no puedan hacer este trabajo, pues pueden pedir en un taller de torno que les hagan un orificio a un lado y le hagan la rosca. Y ustedes pueden abrir el valero con cualquier navaja o desarmador pequeño y hacerle un orificio pequeño. Se puede hacer. Si les gustó el video, denle manita arriba y nos vemos para la próxima.